sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi mas'a bil wilayah wa khassasahu bihamdi asrari wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqi inayah wa askuruhu ammanna alaina bil ibadi bima ja'at bil anbiya'u wal awliya'u min asarihi rabbaniyah ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي السوري وعلى آله وصحبه وتابعيهم في السبيل النور وبعد kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qudiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Segala saudaraku manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barulah pada aku ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah kepada para rahmat atas orang yang baca dan orang yang hadir mendengarkannya. Mudah kita mendapat rahmat yang luas dari Allah Subhanahu wa taala. Serta diikutkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan menakik gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali. Itu pada hari ketika wafatnya. Satu membaca Quran dan tahlil dan bersedekah. Mana sakwasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu. Atas sekadar bahagiku yang memberi ini serta aku himpunkan akan setelah kalimat guruku yaitu Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu anhu ahlu syariah wal tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinah Rasul. Walau siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tiada minta izin kepadanya, ini saya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada lahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu kasih sayang kepada orang yang talib alim dan kepada orang yang alim dan orang yang saleh dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah kubur Rasulullah daripada orang yang alim dan orang yang saleh dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiat Raja ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapanya. Lagi pula mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah. Hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari malaikat sedikit juga. Apabila ia diberi bantuan oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka kalau kasalah ia seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya. Lalu ia ratib sahur. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu mula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari sekira-kira segala maka bangkitlah ia sembahyang salatul isyraq 2 rakaat. Apabila sampai seperempat hari maka bangkitlah ia sembahyang salatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula ia rajin membanyakan puasa sunat dan membanyakan riyadhah dan menjauhi daripada lazat dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah hanya di masa kecil, yakni sebelum balik. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masukkan dalam siwat, yakni tempat makanan. Karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya dilihat oleh orang tuanya, tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya.
Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakku itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya adalah waliullah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Dan apabila raja melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau memakai pakaian yang ditegah oleh hukum syarak, maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ihwalnya di masa kecil yakni sebelum balik. Dan adalah hayatun Sayyid Muhammad As-Salman, itu selalu dalam zikrullah siang dan malam. Ia suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwat dan melazimkan ziarah qabaqi, yakni tempat penguburan segala istri Nabi Muhammad SAW di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan baca Quran di tempat itu. Dan adalah hanya radhiyallahu anhu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan ia menjalani akan jalan tariqat dan hakikat. Ia memakai pakaian indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani membawa baju jubah putih, padahal Tuan Sayyid Muhammad As-Salman di dalam khalwatnya. Maka dipakaikanlah oleh Tuan Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani akan baju jubah putih itu kepada Tuan Sayyid Muhammad As-Salman Al-Badari. Maka cukuplah Tuan Sayyid Muhammad As-Salman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan kalau Tuan Sayyid As-Salman pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya hingga datang kepada perintah dari Hadratul Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya dari dalam negeri Madinatul Rasul seperti kelahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang daripada beberapa negeri sama mendengar kabar tentang Tuan Sayyid As-Salman di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka banyaklah orang yang datang dari beberapa negeri untuk mengambil tarikat kepadanya, dan orang yang datang kepadanya daripada raja-raja dan orang-orang kaya memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala sampai hari itu kepadanya, maka dibagikan kepada segala pekerja miskin hingga habis, tiada lagi tertinggal di dalam tangannya. Dan sedang daripada wasiat wasiat Sayyid Tuhan As-Salman radhiyallahu barang siapa membaca Allah maghfir umat Sayyidina Muhammad, Allah rahmat Sayyidina Muhammad, Allah masuk umat Sayyidina Muhammad, Allah maju umat Sayyidina Muhammad, empat kali betul-betul. Sudah sembahyang subuh niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan lagi kata Sayyid As-Salman, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengamalkan bacaan doa ini pada tiap-tiap salat subuh 4 kali betul-betul dengan tiada disarangi dengan perkataan dunia. Lagi wasatu Sayyid Muhammad As-Salman radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu segala mulku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakkan akan zikrullah qudwan wa asyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, dan melazimkan musahadah warid aqal dan warid sifat dan warid izzat dan muraqabah, dan menunjukkan akan baca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad SAW, dan menunjukkan akan istighfar, dan menyampaikan hajat segala manusia dan menolong hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat. Karena segala tersebut itu sangat memberi bakat di dalam hati dan menambah kekuatan dan dalam mengajarkan segala ibadat dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sedang daripada karamat hanya disampaikan oleh Muhammad Salih As-Si'ab al-Bani ketika aku dibakatil musarafah para puanku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut
Kemudian setelah habis ikhtiarku, aku baca pada aku hadiahkan kepada Tuhan Sayyid Muhammad As-Samman. Kemudian aku baca tawassulatnya hingga sampai kepada wa'alana min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku lihat Tuhan Sayyid As-Samman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulangi olehmu beberapa kali. Maka aku ulangilah bacaan itu dan benar-benar perempuanku dengan mudah berkat karamat Tuhan Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu anhu. Tawassul kepada wali-wali dan luar biasa manfaatnya. Sudah banyak terbukti. Saya samarkan kalau di sini abang burukan. InsyaAllah hampir 99% kabulnya. Ujar Nabi, tawassalu bijahi fa inna jahi indallahi azimun. Maka inilah sebagian dari karamat Tuhan Sayyid As-Samman ketika lagi hidupnya, supaya orang mengenal hikayat karamatnya. Dan jika aku hendak mengetahui akan karamat Tuhan Sayyid As-Samman setelah wafatnya, itu semua tersebut di dalam kitab Manaqibul Kubra. Dan setengah daripada karamat Tuhan Sayyid Muhammad, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita banyak tawassulnya, maka dengan berkat karamat Tuhan Sayyid As-Samman jadi mudahlah serta sehingga kabulnya mujarab. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu karamat daripada awliya Allah itu dua syaratnya. Pertama, hati kita harus yakin bahwa seorang itu adalah wali Allah, sekali-kali tidak ada syak padanya. Dan yang kedua, jangan mungkin kita kepada kawalian jikalau ada pakalnya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Janganlah mungkin tingkat kita kepadanya. Dan jikalau dua syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh suatu karamat daripadanya sekalipun akibat kepadanya 100 tahun. Dan adalah Tuhan Sayyid As-Samman dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan pada tahun 1189 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari Arbi'a 2 Hijrah Mubarakah dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan kuburan sahabat istri Nabi Rasulullah alaihi wasallam. Ini suatu faedah barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuhan Sayyid Muhammad As-Samman pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama orang banyak membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan. Kemudian dihadirkan pahalanya kepada Tuhan Sayyid As-Samman, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya. Niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya min umuri dunia wal akhirah, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dengan berkat bacaan kesamaan ini segala dosa-dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga dosa dan kesalahan ibu kita dan guru-guru kita sabarataan. Mudah Allah memampulah hajat kita dan hajat orang Islam barataan. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min
شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل صلى الله عليه وسلم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة